No tiene nada que ver. Join us on a rigorous step-by-step journey to fluency. I'm Timothy, and this is LearnCraft Spanish. Today we're going to use a big quiz to practice all of our conjugations of deber, along with our new location adverbs and nouns. First, let's learn one new idiom involving the word ver, which means to see. Consider this English sentence. That has to do with our other problem. So, what exactly do we mean by has to do? When we say that something has to do with something else, what we mean is that they're related in some way. In Spanish, there's a very similar idiom, but it doesn't use the word hacer for to do. Instead, it uses ver. So here's the Spanish version of that sentence. Eso tiene que ver con nuestro otro problema. So maybe think about looking at two things together side by side. They have to be seen together because they're related. Try it yourself with this next example, which throws algo in the middle of the construction. What you said has something to do with this. Lo que dijiste tiene algo que ver con esto. Lo que dijiste tiene algo que ver con esto. So in general, to use this idiom, you'll use some form of tener, and you'll also use the phrase que ver. But you're also allowed to put an adverb or pronoun between them. Here's another example that makes it negative. That doesn't have anything to do with this. Eso no tiene nada que ver con esto. Watch for a couple of examples of tener que ver on today's quiz. Let's dive in. In this first example, we actually use the phrase debieron haber hablado to imply that something must have happened in the past of the past. My friends must have talked to everyone there. Mis amigos debieron haber hablado con todos ahí. Mis amigos debieron haber hablado con todos ahí. What you want is over there, back there. Lo que quieres está por allí, ahí atrás. Lo que quieres está por allí, ahí atrás. We must do a lot of things for the earth. Debemos hacer muchas cosas por la tierra. Debemos hacer muchas cosas por la tierra. They must go to the city and then come here. Deben ir a la ciudad y después venir acá. Deben ir a la ciudad y después venir acá. The next one uses an imperfect form of deber. You had to be in the town before, and now I must do it. Debías estar en el pueblo antes y ahora yo debo hacerlo. Debías estar en el pueblo antes y ahora yo debo hacerlo. The next one uses a preterite form of deber near the end. The people won't do it with you. You had to be there. El pueblo no lo hará contigo. Debiste estar ahí. El pueblo no lo hará contigo. Debiste estar ahí. We were near the place to which you already went.
Estábamos cerca del lugar al que ya fuiste. Estábamos cerca del lugar al que ya fuiste. The next one uses a preterite form of deber. We had to be outside. Debimos estar afuera. Debimos estar afuera. I should go along that street if I want to be there on time. Debería ir por esa calle si quiero estar ahí a tiempo. Debería ir por esa calle si quiero estar ahí a tiempo. The next one uses the infinitive of deber. He doesn't talk about having to do that. No habla de deber hacer eso. No habla de deber hacer eso. You have to go downstairs because they want to talk to you. Tienes que ir abajo porque quieren hablar contigo. Tienes que ir abajo porque quieren hablar contigo. The next one uses an imperfect form of deber. I had to go to that country all the time because my family was there. Debía ir a ese país todo el tiempo porque mi familia estaba ahí. Debía ir a ese país todo el tiempo porque mi familia estaba ahí. Everybody was at the party, but they were upstairs. Todo el mundo estaba en la fiesta, pero ellos estaban arriba. Todo el mundo estaba en la fiesta, pero ellos estaban arriba. The next one uses the participle of deber. I have had to go backwards. He debido ir hacia atrás. He debido ir hacia atrás. We went from here to there, and maybe you must do the same. Fuimos de aquí para allá y tal vez debas hacer lo mismo. Fuimos de aquí para allá y tal vez debas hacer lo mismo. Come over here, near the door, so that I can see you. Ven para acá, cerca de la puerta para que te pueda ver. Ven para acá, cerca de la puerta para que te pueda ver. You must go over there, where the hospital is. Debes ir para allá donde está el hospital. Debes ir para allá donde está el hospital. The next one uses a preterite of deber. She had to go with them, and I should do the same. Debió ir con ellos, y yo debería hacer lo mismo. Debió ir con ellos, y yo debería hacer lo mismo. It might be that we must pass by his house. Puede que debamos pasar por su casa. Puede que debamos pasar por su casa. In the next one, have to actually uses deber. Perhaps she doesn't have to do it, but you should go.
Tal vez ella no deba hacerlo, pero tú deberías ir. Tal vez ella no deba hacerlo, pero tú deberías ir. What you say has nothing to do with the things that are in the room. Lo que dices no tiene nada que ver con las cosas que están en el cuarto. Lo que dices no tiene nada que ver con las cosas que están en el cuarto. They should be outside the house, near the back door. Deberían estar fuera de la casa, cerca de la puerta de atrás. Deberían estar fuera de la casa, cerca de la puerta de atrás. It might be that I must go. Puede que yo deba ir. Puede que yo deba ir. You will have to talk to them. Deberás hablar con ellos. Deberás hablar con ellos. They are yonder, around that side of the city. Están allá, por ese lado de la ciudad. Están allá, por ese lado de la ciudad. He must know that what he says about the world doesn't have anything to do with that. Debes saber que lo que dice del mundo no tiene nada que ver con eso. Debes saber que lo que dice del mundo no tiene nada que ver con eso. We should talk to her. Deberíamos hablar con ella. Deberíamos hablar con ella. The next one uses an imperfect form of deber. We had to do that all the time before. Debíamos hacer eso todo el tiempo antes. Debíamos hacer eso todo el tiempo antes. You can do it in another place. It doesn't have to do with that. Puedes hacerlo en otra parte. No tiene nada que ver con eso. Puedes hacerlo en otra parte. No tiene nada que ver con eso. The next one uses a future of deber. He will have to do that. Deberá hacer eso. Deberá hacer eso. I know it's far from here, but in front of his house. Sé que está lejos de aquí, pero adelante de su casa. Sé que está lejos de aquí, pero adelante de su casa. The next one uses an imperfect of deber. This is what I had to do at school when I was a kid. Esto es lo que yo debía hacer en la escuela cuando era niño. Esto es lo que yo debía hacer en la escuela cuando era niño. We can go anywhere, perhaps to that hotel. Podemos ir a cualquier lado, tal vez a ese hotel. Podemos ir a cualquier lado, tal vez a ese hotel.
The next one uses a preterite of deber. I had to be over there inside the place. Debí estar por allí, dentro del lugar. Debí estar por allí, dentro del lugar. For more practice with all of this, go to lcspodcast.com/110. This show is brought to you by LearnCraftSpanish.com. The Spanish voice in this episode was our coach Jimena Lama Rondon. Our music was performed by the Seattle Marimba Quartet, and I'm Timothy, encouraging you to do the hard work of learning Spanish. Acquiring a second language is one of the most fulfilling things you can do, so start your fluency journey today at lcspodcast.com.